Шумбрат иля уледе чатсонть. Аламодо икеле совинек, ушодынек. Течи варштасынек вана пирекшнень. Ламот сялдыть, келя, беряньстэ маряви вайгелесь. Мон арсян, те ульнесь вот берянь микрофонось, каня вообще мезеяк теде башка. Течи варштыя пирекш марто, черемукшт очки, пирекшт, наушники. Варштыя седе вадрясто сёрмады, сёрмады арсемашинась. Вана истя, ней ванан. Ушодтано вейке ве минута кадовсь. Учосынек. Эряви улемс, кода рузокс мерить, пунктуальной. Эрзякс эряви весементь теемс шкастонзо, кода алтынек. Вана ней ушодтано. Шумбра ульть, ялгай! Мон Боляень Сыресь, течи, кода свал, ушодтано таргочинь кортамотнень. Кортатано эрзякс, эрзянседенть. Ансяк вана течи Телеграмсо монень понгсь сельме икелев вейке сёрмадовкс. Сёрмадовксось те од цёра, од цёра ушодызе сёрмадо, ушодсь сёрмадомо истямо эрзякс, эрзянь, эрзянь фантастикань ёвкс, ну, фантастикась свал ёвкс, эрзянь сёрмадовкс, эрзянь фантастика. Мон эзия кевкстя сонзэ, мери, а мери сон ловномозо минек кортамотнесэ, ансяк мон пелькске тосто ловнан. Монень тусь мелезэм, тосо колмошка пелькст, ловнови истя, кода меремс, терди ловномо седе тов. Мон а карман весемень ловномо, мезе, мезе сонзэ сон сёрмадсь. Ловнан ансяк кавто пелькскеть, сон сёрмады рузокс. Ванодо. Ёвтнемась цёракадо, цёраканть лемезэ Вастан, Вастан. Вана сон сёрмады мезе. Наконец его взгляд остановился на старом дереве, изуродованном временем и бурями. На его коре была вырезана странная надпись «Ледстнема чи, ледстнема шка». Вастан не сразу понял значение этих слов, но в его голове что-то щелкнуло, и он почувствовал, что должен попробовать произнести их вслух. Он встал перед невидимой стеной, глубоко вздохнул и громко, с уверенностью произнес «Ледстнема шка!». Как только последние звуки покинули его уста, стена перед ним начала мерцать, и посредине ее открылся портал. Сквозь него он увидел древнюю крепость, окруженную лесом. Вастан знал, что это его путь, и, не задумываясь, шагнул в портал, оставив позади дремучий лес времени. Те вана вейке пелькске, и омбоце пелькстэ, пелькске ловнан теде башка, седе тов сон совась, тов вастызь сонзэ ушмантнэ, вана сон сёрмады. Вастан поднял руки вверх, пытаясь показать, что не собирается сопротивляться, но слова застряли в горле. Он понял, что должен убедить их в своей принадлежности к эрзянскому народу, иначе его примут за врага и убьют. Он вспомнил рассказы дедушки о древних временах, когда каждое слово могло стать оружием, и сделал глубокий вздох. «Мон эрзя!» – выкрикнул он на языке предков, насколько позволяли его знания. Воины замерли, переглянулись и что-то зашептали друг другу. Вастан повторил более уверенно. «Мон эрзя раськень! Монень эряви неемс инязоронть!» Вана истямо, вана истямо сёрмадовкс ули. Кие кунсолы сёрмадодо маряван, а маряван вадрясто, весе вадрясто. Вана истямо ёвтнема. Видькстан, ялгай, мон пек кеняр, те ёвтнемась монь кенярдовтымим. Васняяк те од ломань. Сон, мон арсян, эрзякс а корты, каня а вадрясто корты, ансяк те вана мелесь, сёрмадомс таго мезе эрзятнеде, те мелесь содамс эсь эрзянь эрямо пингеденть, те пек вадря истя меремс сигнал, невтема. Течи пек ламо од ломанть, пек ламо од ломанть велявтыть вана эрзя раськентень, нельнята даже натой, зярдо а содат, а содасызькак келенть, зярдо ават аванзо тетянзояк эрзянь келенть эзть сода. Кортатано теде тов течи, кортатано седе тов. Умарьковсто улить кавто чить, конататнень эрзятненень эряволь ледстямс. Вейкесь чись те умарьковонь омбоце чи. Умарьковонь омбоце чистэнть тёжа, а седе. Умарьковонь колмоце чистэнть 1397 иестэнть, те ульнесь умок, те ютась 647 иеть. Вана Пиян лей чиресэ ульнесь истямо тюрема, конадонть сёрмады рузонь историясь, те Пиянское побоище. Мезе тосо ульнесь? Ну, рузонь историктнень эсензэ версиясь, те версиянть эсь койсэ арсемась. Те эсь койсэ арсеманть кувалт тозонь мольсть вейсэнь ушман вийть Московонь, Суздалень, Рязанень, Ярославлень, Переяславонь тосо. Ков сынь мольсть, теде а ёвтави, ёвтнить ансяк тусть, кода меремс, кежень пандомо булгартнэнень, булгаронь масторонтень. Мон а чарькодян, мейсь булгаронь масторось ульнесь изнязь теде икеле ордасонть. Ков сынь мольсть, а содан, ансяк сынь пачкодсть эрзя масторов, вана тов Пиян леень чирентень. Тосо кармасть пуреде брагадо симеме, кармасть прянь шнамо, идем ракшань леднеме, рестамо таго мезе пидеме, иредсть. Ансяк сынь састь эрзя масторов. Истямо, кода меремс, прянь ветямось, мон арсян, эзь вечкеве эрзятненень, пурнавсть ушмант, бангизь вадрясто тосто кие ваясь, кинь чавизь, кинь панизь. А ансяк вана рузонь историктне, московонь историктне ёвтнить, келя, улить кавто версият, кавто версият. Те вана ушмантнэнь бангизь арапшань ушманвийтне, арапшах истямо ульнесь ордасо ломань, сонзэ ушманвийтне, зярдо а сонзэ, сестэ Мамаень орданть ушманвийтне. Ансяк а эрзятне, кодаяк эрзятне, те мезе, вишка раське. Вана, те ульнесь умарьковонь омбоце чистэнть. Вана теде минек эряви ледстнемс. Ледстнемс. Лиясто минек эрзянь эрямопингесь, кода меремс, пурназь кевкстематнестэ. Минь ламо мезе а содатано. Вана рузтнэ кортыть арапша, тосо Мамай ордась. Ансяк омбоце иестэнть, 1378 иестэнть, сынь пурнасть кежень пандомо те вана Пиянань лейсэнть чавоманть кисэ. Ансяк сынь тусть кежень пандомо аволь арапшанень, аволь арапшахоньте, сынь тусть кежень пандомо аволь Мамайнень, сынь тусть кежень пандомо эрзятненень. Кода истя? Чавизь арапшат, чавизь арапшань ушмантнэ, Мамаень ушмантнэ, а кежень пандомо сынь мольсть эрзятненень. Мон а содан, кода тосо сестэ весе ульнесь, косояк архивсэ ули арсян таго мезе сёрмадозь. Ансяк сестэ неть вана вейсэнь ушманвийтне Московонь сынь сайсть полонс ламо эрзят. И вана рузтнэ, рузокс сёрмадозь, мон а карман ютавтомо, сынь сёрмадсть, те саезь, полонс саезтне ульнесть ускозь Нижноев, и вана летописецэсь, эрямопингень сёрмадыцясь, сёрмады: и привели много пленных, женщин, детей и людей чиновных. Вана людей чиновных те кортамось та-кодамо кирдиве, кирдивийде, та-кодамо мастордо. А мейле неть ломантнень нарьгизь Рав, Равонь эенть лангсо. Сёрмады летописецэсь: толпа в злобном остервенении волочила их по льду и травила псами, собаками. Вана истя те вана вейке эпизод, кода минек раськесь эсь койсэ, эсь мельсэ совась рузонь масторонтень, Московонь масторонтень сестэ. Те вейке чи, умарьковонь омбоце чи иляк истовто, ялгай. Омбоце чись те карми 29 чистэнть, 29 чистэнть, те чистэнть, 1629 иестэнть ульнесь кардазь меельце раськень озксось. Меельце раськень озксось, кирди раськень озксось, эрзя масторонь раськень озксось, аволь эрзя раськень, эрзя масторонь раськень озксось. Улить ёвтнемат, эрьва 34 иестэнть весть пурнавкшнось весе раськесь, теке масторось, раськень озксось, косо кочкасть инязоронть, ну, течи кортамось а теде. Вана, те иестэнть ульнесь 29 чистэнть ульнесь кардазь те раськень озксось. Тесэяк улить знярыя вариантт, веенст кортыть эрзятненень эзть мере пурнавомо, ули эсь койсэ арсема, эрзятнень пансизь раськень озксто, ансяк улить ёвтнемат, ульнесть пек ламо эрзят чавозь сестэ, саизь тов эрьва ков, неть вана пекстамо кудотнева, тюрьматнева, каторгатнева. Те ульнесь меельце раськень озкс. Тень лангс апак вано, течи раськень озксось ули. Ансяк мейс, мейс мон теде ледстян, васенцеде содамга теде эрзятне, те кавто истят датат, рузокс меремс, чить, конататнень минек эряви ледстнемс. Ледстнемс. Эряви кундамс лемтнень, минек атятнень-сэрдятнень. Секс Атянь Эземесь кортамсто сась мель неть кавто читнень та-кода та-кода лемдямс минек эрямосонть. Вана сёрмадомс ковкерьксэнть сёрмадомс, вана умарьковонь 29-це чистэнть эрзятне ледстнить вана раськень озксонь кардамонть. Ансяк кода тень лемдямс? Ульнесть ламо вариантт эрьва кодат: сюмордома чи, кежень пандома чи, ине, ине кежень чи, то день гнева. Ансяк неть весе лемтнесэ ули та-кодамо асатыкс, ванодо, ну, эрьва ие, эрьва ие кежсить, эрьва ие кежень пандомань, тосо сюмордомань чи, а косо сы чись, ванды чись, валске чись косо. А вана зярдо минь вешинек, кодамо седе вадря кочкамс вал, ледстявсь теде башка вана мезесь. Минек пек сеедьстэ сялдыть, ну, кода мери рядовой мордвинэсь, да чего там на эрзянском сказать ничего нельзя, там слов не хватает. Мон истямо ломанень свал, истямо ломанень свал кевкстян, а тон зняро вал содат эрзякс, ёвтак ялгай. Сон а соды мезеяк, сон, сонензэ мерсь, эрзянь кельсэ валтнэ а сатыть, те сонензэ сатышка. Алкукс, зярдо минь карминек вешнеме кеж, кеждямс неть валтнэнь синонимтнень, муевсть пек ламо валт, конат, ну, синоним те валонтень. Васенцеде, ванодо, ули вал истямо эрзянь кельсэ аксун. Аксун, гневный, сердитый, задиристый. Аксун. Аксунгадомс, аксунгадомс, закапризничать, заупрямиться. Аксунгалемс, ну, те знярыя кирда, истя, капризничать, постоянно капризничать, упрямиться и быть гневным и задиристым. Вот аксун, истямо вал, гневный, сердитый. Зярдо те ломанденть аксун, гневный, сердитый, то сестэ кеж кода карми? А ак, ак, акс таго мезе? Минь те валонть ёмавтынек. Мейс сон а велявтови, мейс минь аламо кортатано эрзякс, то есть сон а путови тевс. Седе тов те весе валтнэ минь муинек Паасонинэнь валкстонть. Седе тов муевсь вал истямо армазон, армазон. Ну, та-кодамо, та-кода сон а эрзякс гайги, ансяк теке сон ули тосо, вот армазон те гневный, злой, злостный. Гневный, злой, злостный. Мон арсян, арсян, видестэ, видестэ мон а содан, те орма валдонть, ор, орма, ормазон, ормаза, таго мезе истямо. Ансяк ули тосо валксонть теде башка армазонгадомс, аргазон, армазонгадомс. Тосо сёрмадозь армазонгадумс, ну, чарькодян те диалектной, армазонгадомс, армазонгавтомс, раздразнить. Мейле муевсь вал вана истямо, те колмо те валось, касиян, касиян, косто сон саевсь, мон а чарькодян, касиян, гневный, сердитый человек, гневный, сердитый человек. Моли Касьян лангс рузонь те истямо лем ульнесь, но ансяк кона ёндо тесэ злобный, сердитый, мон а содан. Мейле вана ули истямо вал казякадомс, казякадомс. Казя, казякадомс те васенцеде те вайгельденть, когда голос становится хриплым, грубым, сиплым. Ансяк казякадомс теде башка рассердиться, рассердиться, разгневаться. Мейле ветеце те валось те кеж, кода минь кортатано, кеж, те гнев. Эрзянь кельсэ те гнев, кеж. Теде минь содатанок, сон те валось сеедьстэ вастневи. Улить валсюлмавкст те валонть марто: кеж кирдемс, кеж кирдемс, гневаться, питать злобу сёрмадови валкссонть, а чарькодян, гневаться, кеж кирдемс. А ули вал кеж пандомс, те мстить, мстить, кеж пандомс. Кежень пандомо. Вана зярдо мон ёвтнинь неть бояртнэде Московонь, сынь мольсть кежень пандомо эрзятненень. Чавизь версиянь кувалт Арапша Мамай марто, а кежень пандомо сынь сыргасть эрзятненень. А вана кеж самс, кеж самс, кеж самс, те рассердиться, теке валось кеж. Секс ломанесь зярдо мери кежем сась, монь кежем сась, кежем сась. Теде башка ули валсюлмавкс кеж савтомс, кеж савтомс. Тон кежем савты, ты меня рассердил, тон кежем савты, сынь кежем савтызь, они меня рассердили. Теке валстонть моли кежей валось, гневный, злой, таки. Кежей атясь, кежей кискась, кеже, кежей, кежев, те кавто валт, ну, эрзятнень вете диалект Паасонянь койсэ, ансяк мон арсян седеяк ламо, эрьва велесэнть минек эсь эсь ули коесь, кода кортамс. Эрьва эрзясь сонсь сакшны мель. Весть Украинань каналасонть вейке монь кевстимим, кевстимим, а инязор это, инязор это что? Это вроде царя мон не арась, арась. Эрзятнень царесь арась. Инязорось эрьва эрзясь сонсь царь эсь прянтень. Секс истя ламо истя ламо эсь койсэ арсемат. Те вадря, те пек вадря. Мейле теке валстонть кежей кежев, кежей кежев, кежевстэ, кежевстэ это гневно, зло, рассерженно. Ёвтась кежевстэ, сказал гневно, варшта, варштась кежевстэ, варштась кежейстэ, гневно, зло, рассерженно. А ули вана те кеж валдонть, теде башка вал, кежже, кежже. Ансяк тесэ мон а содан сон эрзянь а эрзянь, эрзятнень кавто вана рузокс ёвтаса согласнойть вейсэ, ну, а стявтокшныть, а сёрмадокшныть. Те кодамо те кодамо диалект, ансяк сон ули Паасонянь валсонть кежже, те гневный, злой, строптивый, упрямый теде. Ну, те валстонть кежжитя, кежжитя. Мон арсян, а арсян те вана кежди, кеждитя валдонть такосо полавтызь кеждитя, кежжитя. Седе тов вантано, теде башка ули вал, кеждякшномс. Ну, чумо те кеж валдонть кеждякшномс. Кежиямс, кежиямс, злиться, сердиться, кежиямс, кеж кирдемс, гневаться, питать злобу. Те весе кеж валдонть. Те вана те кирдемс валось, сон тевс путови сеедьстэ эрзятнень. Вана кеж кирдемс те гневаться, питать злобу, а вана превть кирдемс, превть кирдемс, те жить нравственно, видестэ эрямс, превть кирде. Ломанесь эри превень кирдезь, ломанесь эри превень кирдезь. Сон прев кирдиця, то есть эри ломань, эри эри эрзянь койтнесэ ули теде башка вал пек мазый эрзянь кельсэ лексемс эрзянь ожас. Вана умок умок истя кортасть, сон лекси эрзянь ожас, сон эри эрзянь койтнень коряс. Коряс валдонть минь карматано кортамо седе тов. Вана теде башка те вана валось гневаться ули машлетемс, машлетемс. Машлетемс те гневаться. Ансяк теде башка тия тува мерить убиваться, скорбеть, горевать. Зярдо вана мерить пек превензэ машлетесть, пек превензэ машлететь, машлететь. Те он был совершенно не в своем уме. Аламодо вейке тешксэсь полавтозь ули вал машнетемс. Машнетемс, те сонгак гневаться, машнетян лангозонзо, мы разгневались на него. Теде башка кадовсть кавто валт, колмо валт, колмо валт, а колмо валт, ниле валт, седе бойкасто карман ловномо, ули вал истямо ордаскадомс, ордаскадомс, рассердиться, разгневаться. Теде башка ули пеня, пеня те гнев эрзякс. Ансяк вана истямо умонь ёвтамо: илязо уле чумось, пеня, илязо уле чумось, пенясь, пениця. Илязо уле чумось, пенясь, пениця. Ну, те, кода меремс ютавтови рузокс, те, ну, аволь видестэ. Не должно быть никого, кто злится и обвиняет. Не, икеле истя кортасть, Паасонен сёрмадызе. Пеняцямс те валонть минь содасынек, пеняцямс. А вана ули версия, келя те рузонь пенять валдость, пенять. Ну, мон а содан, украинань кельсэ истямо вал арась, поляконть, поляктнень арась, тосо славянтнэнь арась, а вана рузонь кельсэнть, рузонь келентень, мон арсян, сон сась эрзянь кельстэнть. Пеняцясь, пеняцямс. Вана седе тов, те вана кежтнеде валось, те серстямс, серстямс. Серстямс те грозить, занять угрожающую позицию, гневаться, серстямс. Теде башка издеваться, насмехаться, высмеять, конфузить. Истямо. Мейле ули вал сёркс, сёркс, гневный, сёркстамс, разгневаться, рассердиться. Тирдас, вана теде башка валось аламодо маряви а эрзянь. Тирдас, гневный, злой. Тирдакскадомс, разгневаться, осерчать, прогневаться. Тирдаскавтомс, задразнить. Тирдим, гневный, злой. Ванодо, зяро вал, зяро вал, те синоним, те вана кежей валонтень. Эрзянь келесь пек сюпав, ансяк мейсэ стакачись, проблемась, минь а кортатано эрзякс, секс сон а касы, валтнэ а кочкавить видеть. Вана неть валтнэде аламодо а 20 валт, сынст ютксо кода кочкамс, косо гнев, косо злость, косо теде башка мезе. Нама, те ве ёндо те институтт эрявить истят улест, а лия ёндо тевенть, келенть теи раськесь. Секс ней вана седе тов нурькинестэ ёвтнеса алтакшнынек. Ули вал истямо коря. Сёрмадодо ламот марсесть истямо вал коря, коря. Те в соответствии, построение относительно. Эрзятне кортамсто мезе ансяк а ёвтыть, зярдо эряви ёвтемс, ёвтамс вана согласно конституции, тосо Конституциянь коря, Конституциянь коря. Теде башка седе тов мерить коряс, Конституциянь коряс, коень коряс, по одежке, оршамонзо коряс, встречают по одежке, вастыть оршамо пелень коряс, ули тесэ вал рунгонзо коряс, келезэ ульнесь сисем ломанень коряс ори. Рунгонзо коряс келезэ, те келезэ по размеру кортамось. Сисем ломанень коряс пори, те ярсы теке сисем ломать, ест словно семь человек. Тон вадрят, а козейкат, а тонь коряс од. Ты, тон, ну, ты хороший, но твоя жена тебе не ровня, слишком молода. Вот, те коряс. Теке валстонть ули вал корякс, подходящий, соответствующий, подходящий корякс. А вана корява, корява, зярдо эряви меремс, ну, невтемс, седе, арсян пример та-кодамо, та-кодамо пример. Весе якизе, пен, пен, ну, ули сёрмадозь латиницасо. Пензань уездэнть весе якизе, эсь коряванзо урьвине эзь мук. А по себе, то есть по себе. Искал жену по себе. А вана корячек валось, аламодо лиякс. Корячек те в одном ряду, в одной линии, в один ряд, в одну линию. Килейтне аштесть корячек, кудотне аштесть корячек, то есть в одном ряду, в одной линии. Корямо вал ули, похожий, подобный. Минек кондямо мертяно сеедьстэ. Авань сон кежесь, сон валскень кельмень корямо. Авань кежесь, валскень кельмень корямо. Те гнев женщины, как утренний ну, холод, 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 утренний холод. Минь путсынек неть, мон арсян, минь путсынек неть сёрмадовксонть теке каналасонть, теке каналасонть комментарийтнесэ. Улевель тосто, зярдо ломаненть ули мелезэ, мусазо, ловносазо. Ансяк а ней ловнутано седе тов Эрьмезенть, минь прядынек се таркасонть, косо Эрьмезь дедай марто, те вана тувонь ваныцянть марто, салызь Котовань, салызь, озавтызь венчес, ускизь сонзэ эсь чирес, тосонь эрзянь чирес. И вана мезе седе тов ульнесь, ловнутано Эрьмезенть. Мон паньса, мон те ловнан сонзэ, сон сёрмадови. Симан. Кода мари тейтерензэ ланга Пурейша, кода кучи сон Пургаснэнь ве ломань, кучи ве ломань, кучи омбоце, кучи колмоце. Кучозь ломантне чавонь кедть велявтсть. Пурнынзе мейле весе мокшотнень. Вай, мокшонь цёрат, садо монь вайгель. Эйсэнк мон тердян риксэ авардезь. Пурнавкшность мокшот Пурейшань перька, тусто вирь теке арасть ве ёнга. Менелеськак мик велькссэст раужкадсь. Мартост Пурейша кортась аламот. Эрзянь цёратне салызь тейтерем, коната ульнесь ансяк вейкине. Мезе ней теемс, кода тень кадомс? Серьгедевсть мокшот весе ве валсо: Минь сыргатанок ды кулотанок эрявиндеряй. Ды сыргасть мейле Эрзя масторов. Молить вейке чи, пултыть ве веле. Молить омбоце кеменьшка чентить, чавить цёратнень, саить аватнень, сайсызь, нарьгасызь. Кепететсть кулят се тевенть ланга, сядошка эйстэст кайтянь-кайтянь тусть. Якить кулятне эрзянь велева, совить пилева, лисить кургова, пилесь марясы, кургось ёвтасы, келесь лездэмсы. Ансяк кунсолок. Кунсолыть эрзят, кемить потмаксос. А кеми ансяк Пургаз ськамонзо, яла кунсолы, яла чатьмони. Марясы Пургаз, сонзэ удало кортыть эрзятне сонзэ марямга. Знярс ней сон карми кургонь автнеме? Нать тундонть учи, кода письмартнэ лембе масторсто сонзэ кургс ливтить? Лембе масторсто сонзэ кургс ливтить? Покордавсь Пургаз не валтнэнь эйстэ. Секе чистэнть сон весе эрзятнень, весе атятнень промксос пурнынзе. Лоткавтса. Тесэ улить валт кайтянь-кайтянь, те аламонь-аламонь лездэмсы, кургос лездэмсы, те лезды пачкодемс кулятненень, те вана смустесь. Кайтянь-кайтянь это потихоньку, а лездэмсы это поможет. Совась юткозост, кармась кортамо. Мон умок марян, марян пек апарт, ансяк сетненень яла а кеман. Карман кемеме, кемса потмаксос, кода монсь марян весементь кургсто. Ёвтадо, эрзят, ки мезе соды. Уракадсть эрзят. Минь содатано, минь марятано, палыть веленек, рангить аванок Пурейша эйстэ. Каршозост Пургаз мери чуросто. Кадык авардить пачкодьмезэнек. Авань сельметнень кельсэ нардасынек. Пурейшань пельде верьсэ велявтсынек. Сыргадо, эрзят, истя мон мерян. Кепететсть эрзят зэрни пурьгинекс. Эвкстызе Пурейшань велень пултамсто. Эвкстызь Пурейшань велень пултамсто, велень пултамсто авань нарьгамсто. Колмо чить сынь тюрсть, колмо веть сынь порсть. Модась вериясь, менельсь аварьгадсь. Кияк а изни тюрицятнестэ. Нилеце чистэ сезнизе Пургаз маней кондямо мазый палянзо. Эрзятнень чамас сезнезь ёртызе. Кода сыть кежест эрзянь алятнень, сельмест качакадсть, черест кизыргадсть. Пурейшань виенть тямакакс нолдызь. Вансы Пурейша — берянть тевензэ. Кармасть потамо сонзэ алянзо. Оргадсть-лаборгадсть, кармасть оргодеме. Оргодевсть эйстэст ансяк колмошка, ансяк Пурейша, ансяк цёразо ды цёранть вейке паро ялгазо. А эрзят велявтсть, кармасть морамо. А кувать морсесть эрзянь алятне, сыненсткак курок берянь тев пачкодсь. Эзть кенерть эрзят верев варштамо, верев варштамо моронь прядамо. Сюро видить сынь — цярахман чавсы. Лишметь кирдить сынь, ярсыть, а справить. Тувот левксыить весе атякат. Мекштне а раштыть, велеть а каить. Калтнэ-реветне кардазс а молить, кардазс а молить, ёмсить, а лездыть. А сынсь эрзятне сэредить-резыть эрьва ормасо. Вай, се шкатнестэ Сураськак мурдась лия масторов. Лоткавтсак тесэ улить валт, чуросто вастневицят. Оргадсть-лаборгадсть, виест маштсть, тандадсть. Оргадсть-лаборгадсть — это ослабли силы, и они напугались. Резыть, резыть, сэредить, кувать сэредить, вийтеметь, лавшот. Резыть — это долгая болезнь, когда человек обессиленный, слабеет. Ловнотано седе тов. А шайтянонь покш киска Пурейша сенде мейлеяк невак эзь кардавт. Самодо мейле сеске кежень пачк якась Пурейша рузонь масторов. Пульзякшнось тосо чиняз икелев, авардсь пульзядо сонзэ икеле. Пек эйсэнь чави эрзянь кирдицясь, аштек монь кисэ, улян тонь ломань, тееван тонеть вишка вежаськекс. Секе эрявкшнось рузонь чинязнэнь, секень училь сон ки соды зярдо. Сон умок ваныль, ваныль ве сельмсэ, эрзя-мокшо лангс, училь сёвномаст. Сон ламо кучнесь эрзянь масторов кулянь пурныцят, тевень мучкицят. Ансяк эрзятне сетнень кундылизь, яла кундылизь, яла ветилизь васня Пургаснэнь, мейле Эрьмезнень. Эрьмезь вачкодиль кочкарява сынст ваксонь кувалма вейтень-вейтенеск ды нолдылинзе сынсест масторов. Кармасть певереме сёксень лопинекс эрьва мезень тевть эрзятнень ланга. А эрзят-мокшот ансяк пеедильть. Пеелесть мокшот, пеелесть эрзят, кода эрсесть сынь кедте кедьс кундазь, кодак сёвнозевсть, савсь тенст аварькшнемс. Истя прядызе те пельксэнть Яков Кулдуркаев. Вана. Шумбрат, шумбра ульть ялгай, сёрмадыть эрзятне. Шумбрачи сёрмадсть. Ванодо, тесэ нама, Кулдуркаевень эряви чарькодемс, сон сёрмадызе те Эрьмезенть 30 иетнестэ, сестэ ульнесь истямо версия рузонь мастордо Пургазонь шкатнестэ. Ансяк мон арсян, сестэ истямо арась истямо вал рузонь мастор, сестэ ульнесь аламодо лиякс весе. Теде минь кадовто содатано, зярдо панжсынек архивтнень, течи минь ловнотано эрямопингенть, ловнозь историю государства российского. Ансяк мон ёвтнинь, кортамонь ушодомсто, те вана Пияна лейсэ тюремадонть улить ламо кевкстемат. Те есть много вопросов к истории государства российского. Рузокс ёвтаса, улить ламо кевкстемат эрямопингентень, кона сёрмадозь рузонь историктнесэ. Вана истят. Вадря, ялгат, кинень мезе эзь чарькодеве, сёрмадодо миненек, сёрмадодо карматано ваномо, мейсэ кевкстемась. Теде башка те каналосонть лиссь вана Тортингень блокнот. Тосо кортатано минь Тортингеденть, совадо, ванодо, сы тарго чистэнть минь сёрмадтано колмо те блокнотонть. Кунсолодо. Сюконян весенень, кие ванызе пезэнзэ, минек ней ваныть вейксэ ваныцят. Сюконян эрьвантень. Ансяк вейсэ ванстови минек, кастови минек эрзянь келесь. И вана кенярдома путса невтевксэнть телеграм-каналонть Эрзянская фантастика, косо сёрмадозь те вана ёвтнемась, конасонть мон ушодыя, ушодыя таркочинь кортамотнень. Совадо, ванодо, сёрмадстынк каналонть цёракантень, лездатано, эряви ламо ваныцят, ламо кунсолыцят, ламо сёрмадыцят. Сестэ эрзятне ванстасызь эсь раськенть, ванстасызь эсь келенть. Кортатано 34 минутат, шкась ютась. Вастомозонок, ялгат, сы таргочинтень. Шумбрат уледе!